lento ethi wathi why sifike apho ufikelele ku practical because lento yayikwi-theory besilithi wayehlelo shikwazulile ekhazi uthixo uba fondini abantu abeva njengoba bengeva ndingakiwe zonke izinto ziyadiva zilwanyana ziyadiva lwandle liyalulamela zonke izinto ezenzileyo ziyadiva but umntu madoda le nto besiyenze sacikisa ifana nathi ngephofu but ayiva iyaphakama le music ithi bawo can I be your representative apha kwaba bantu so that aba bantu kandithethe nabo ngokwabo bazawudiva sikupractical abakafiki enyanisweni xa befika enyanisweni kuvela la mazwi because uYesu lento wayeyixelelwe uyayibona ngoku isenzeka